Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja yián tokka gorí añárar hálot, Rohingya ókkolor political landscape, inor babote ekka gorí hotá hoi. Kiyólla ede kessú age no óde jinis ókkol ya noiya ódde dahá za, noiya óiye de dahá za. Óiye de hín loiyóre añárattú zin niki goríbar asé, gorí faiccúm, gorón sa. Hín keén keén gorí goille bála óibo. Ar hon tará ki goríbo, hín ekka añárattú hon hámica biyasona gorón, hotá hon, afosor maze communication rakón, in beci zoruri jinis. Hás gorí ziba Bangladecor interim government asé, tarare beci beci cúkuriya gorón sa, ze government noi daste uggwá platform, uggwá structure ói faribálla buli camp or maze gorí diye, yián daste ekkán jinis añárar political history r maze endilla jinis uggwá ói ai no fare. Óileyo it happened with a different format. Endilla no. Toi ziba óiye, ziba uggwá committee uggwá banda giye, committee r under e ziba niki council member ókkol asé, híbar under e ze kessú ókkol asé, ze structure uggwá bandi aiccé, iba uggwá daste añárar Rohingyar koumolla buli ze tará zaibo goi, hítaralla buli uggwá iba political platform. Ehón saito gile añárattú kessú manúic decor bútore asé, ar camp ot asé Bangladecor, ar hodún manúic ar Rohingya koum ókkol duniyar maze ke ke cíñra cítti ói giyé goi. Toi koumolla honó ekkán ham goitte, honó ekkán gorí zaite, ziyán maze majority asé, ziyán maze gorí fare, ziyán capacity asé, híyan to gorí zon. Ar camp or maze ze tará asé, hítara to the next door, ar tarar zaga zomin, tarar gór bari ziyán asé, híyan maze dec loi bazaiya. Híyan to honó ekkán political za kessú gora fore, movement gora fore, híyan to gorí zai faron, híyan daste hókumoti aró bála jinis. Toi etodin mula aijja 8 bosór ói giyé goi, zin niki ekkán jinis óon accíl, híyan agor Bangladecor government or zoriya, ze government ottu honó policy no accíl, day to day policy loi zaito, híyan or zoriya, híyan no, yá daste ei jinis ói aiccé de, híyan daste añárattú beca beci Allare cúkuriya gorón sa, ar ze tará goríballa añárare mouka gorí diye, ze tará goríballa modot goijjé, tarare beca beci cúkuriya gorón sa. Toi zin niki añára diaspora ókkol asé internationally, itarattú añárattú daste yián nehayot zoruri ói giyé de, tarár moti keéngorí ham goijjum de híyan. As a ARU, ARU hísafe yián no saidde ki, mui daste tuáñralla ham gorom, rather, I work with you, mui tuáñrar fúañti ham gorom. Tuáñrar ibáre keéngorí ar doro gorí aibálla gorí anon. Kiyólla mouka ibá age honódin no aiyé. Añárattú age zibá mouka accíl ibá internationally duñri duñri ar goríballa, zin niki ARU ye, alhamdulillah, Doctor Wakaruddinor accíl ottór maze internationally añárare sinibálla buli, añárar hálotore sinibálla buli, ICJ zaibálla buli, za kessú goijjíl, hín bekkún international stage or maze goijjíl de. Gorónot zaiyóre goríballa honódin mouka no fa, kiyólla mouka no de de tolla. Yá zehón mouka híba aiccé, mouka híbare añára keéngorí híbare dóri táiyore mumika théli loi zai faijjum, that is our fundamental duty ehón. Añára internationally nui organization ókkol bañdir, political rights faibálla buli, tarfor hoóir, añára daste sole representative in, tarfor zaiyóre hoóir goi, añárare marer, dórer, gór bari hári loi félaiye, fura diye, this stage is over. In fura giyé goi. Internationally organization bainle, hín uitará ondilla bana foribó de kiyólla añárar decót fottí dece dece manúic ókkol zai goi to, tarár social development olla buli gorón sade. Baáre bañdiyóre amottor ore zaiyóre gorón goi, this stage is over. Toi yá ze tará niki ze platform bainde camp or maze, híbare añára keéngorí mozbut goríyore, hítara keéngorí mumikká tarár political rights ókkol asé, híinor fai zaibálla buli keéngorí tará ham gorí faribó, hítarare añárattú modot gorí zon, híyan daste ehón beci zoruri jinis, híyan añárattú gora foribó. Híyan alhamdulillah añára goríballa kucíc gorír, mui nize baze daste híyanor maze participate goromor. Ar Bormar neta mozin, Bormar environment mozin, Bormar history mozin, Bormar maze bana political party koi zaiyóre, hotá hoiyóre rights fade híyan daste, héçiyar dormor maze nai, Bormar. Political party ttu fúañti fúañti uggwá takot ó táka fore. Takot íba gorí ano no de political ziba structure uggwá bani diye, hítarattú hín gorí a foribó. Hín goríballa buli, añárar maincólla buli, añárattú kissú kissú jinis analyze gora foribó, saá foribó. Ekkán jinis saá foredde, Bormar bútore sai foila, ALA edde tarattú ziba political wing asé ULA, tara keéngorí ham goijjé, tara goríyore tara keéngorí kamiyab óiye, tara keéngoríyore tara strategy ki, híin daste añárattú ziba niki kemor maze political platform aiccé, tarattú híin daste analyze gora foribó, híin study gora foribó. Kiyá uggwá internationally saile, añára Palestine or maze zai sai, Gaza r maze 2.5 million manúic 2 bosór mula uottú endilla bom marer, ground troop e marer, tank e marer, drone e marer, houwa manúic Gazattú 2.5 million or maze niyoli giyé goi. Lak hañsá-hañsí manúic mori giyé yó, baf mori giyé, guccí tiya guccí tiya maze ekzon duizon roi giyé de héndilla family ókkol tó asé, kintu ek dhákottú maille ar dháke duñr diye, hé dhákottú maille ar dhákottú duñr diye, duñri dañriyóre honódin nizor zagattú niyoli zaiyóre fana loibálla bóli kucíc no gorí. Hotá iín mottú hoité asan, kiyólla mui añárar decót no, decór bútore no, decór maze ze tara niki endilla face gorér, hítara, tara hoi fare de, tara kenza goijjé de. Mottú hoité asan, kintu asan óile hodún reality híin hodún jinis, híin or daste añárattú hon sa hoi fara foribó. Toi hétolla bóli toi Gazar maze manúic roi giyé goi, tara hoi fare de ki aijja hítarare toi niyoli zaibálla bóli bout dilla guli hodún international community ye kucíc goijjé de asé, toi kintu niyolai no fare kiyólla, yián hoi fare de niyoli gile gile goi, ar goli no faribó de híyan, tara nizor zaga hárai félaibo de híyan. Hín nizor decóttu niyoli gile añárattú goli faron bout muckil. Thailand or border or maze kengí ókkol 50 bosór, 60 bosór ói giyé niyoli giyé de aijja tara, tarare decóttu thain de mani loi de toi goli no faribó. Toi hétolla añárattú that will be, ar mind or maze táka foribó hín. Toi hétolla bóli ziín niki ze platform bani diye tarattú híinore saá foribó, híin mozin gora foribó, héndilla goríyore, héndilla ekku dilla no óileyo, ítara goríbálla bóli camp or giya íbattú organization, organization óile hoó, council óile hoó, platform óile hoó, tarattú nizor takot uggwá keéngori banaibó, nizor political rights olla bóli keéngori hotá hoibó, kiyólla one point or another. Oto oto hotá yó hoó foribó. Mok loi óile hoó, Borma loi óile hoó, hotá hoó foribó. Hotá hoité nizottú uggwá politically ar just duwar bol hín dinuwa táka foribó. Hín goitté, politically hín goitté ehón añárattú ite asól zimma, tuáñrar loi fúañti ham gorón, tuáñrar modot gorón, tuáñrar zehón tuáñra road map banaiba, tuáñra zehón mechanism goriba, tuáñra zehón technicality ókkol goriba, héçe bútore añára international asé de hísabe international oinno modot loiyóre tuáñrare keéngori modot gori di zai faijjum, onorar hín onora keéngori gori fariba, onorar fúañti añára keéngori ham gori faijjum, híyan óilde ehón añárar political landscape, Rohingyar politics or landscape. Ettú tai, durottú tai dóre, tuáñrar rights loi diyum, añára tuáñralla aiyír, tuáñrar bati diyum, tuáñralla maittum, tuáñralla goittum, na ham óito no. Yá bekkún héttu gora foribó, ziín niki political activities ókkol asé. Nizor takot doro goríballa bóli, nizor political rights ziín asé hín faiballa bóli, e platform camp or maze ziba bainde, it has to come from there. Battú tai añára boi tai dola maille no óibo hín. Kintu añárattú zimma hodún bari giyé de asé. Ziba niki internationally añára así. Híba ki bóli hoile, industry, social development ókkol, education, healthcare, like, leadership, ar asté advocacy ókkol goron toron hín tin. Hín tin, hás gorí education. Kiyólla education hoó de íba, uggwá insanottú zeén uggwá dola, dara asé, backbone, education hoó de íba uggwá society r backbone. Education íba no táile society íba asté fáñs ói zaibo, íba asté háñzi zaibo, íba asté demoralize ói zaibo. Toi aijja 8-9 bosór ói giyé goi, honó education nái, hétolla bóli education aní don, hín goron, hín ot asté, ar international to ziín dur hín ot asté, híba yó asté beci bodda duty añárar, añárattú. Hétolla bóli bana añára international dur de ba añára Rohingya rights, añára Rohingyar oin, añára Rohingya te decót zagói foribó, yes, that's true. Kintu social development or hín o añárattú gorí za foribó. Toi hétolla bóli, hás gorí education olla bóli, añárar ARU hísafe, ar asté, añárar asté RCUK loi miliyóre, ziba education uggwá aintó sair, alhamdulillah, íba kamiyab óibo de dahá zar. Yá baade yó, oinno zagattú yó endilla loiyóre, yar bútore añárar asté camp ot geilam, Triple RC loi hotá hoiyóre tarár approval ó faiyí. Toi yar bútore school ókkol añárar asté preliminary hísafe gosái diyé, submit goríballa bóli. Ar añára ziba niki education system, incállah, aní faijjum híba loiyóre, camp or maze ziba niki education tarattú uggwá asé, hín loi miliyóre, noiya curriculum íba, ziba niki accredited óibo, híba loi to keéngori gorí faijjum, in the social development, in ot asté añárattú beca beci uggwá uggwá society development or maze ibá asé zoruri jinis as political rights. To fúañti fúañti ibá na ar internationally ze itarar social development asé, camp or maze hodún social development asé de asé. Hín de asé, hodún camp or maze zimma asé de manúic asé. Ar fúañti fúañti education or maze, añáttu din Islami education hodún foradde asé. Endilla uggwá block nai de, duiyan tinnan sairgan madrasa nai de. Madrasa hínottú de asé quality hondilla niyoler, naki hín héçe zinnike fonna ekka fora, bana mukiyazi foriyóre górot aiyóre mukiyazi gorédde. Te hínottú foriyóre ziín hodún maincór critical thinking class e maincór oinno dhoilla gorí zane, hín gorí zane né, naki mukiyazi gorér, mukiyazi gorí forer din ki fonna bana Urdu no hono, añárattu ar Urdu kiyólla lager, Urdu zagar maze añárattu zibá Quranic language asé, asté asté Arobi asé, hín asté implement gora foribó. Ziín niki foille Kuran Córif ore buzibó, ziín niki buzile aró asté añárar din Islamor maze develop óibo. To hín asé, hín ókkol de asté añárattu kucíc gora foribó social development or maze. Arekká jinis asé de, házuri camp or maze añárar maincé de asté ulama ekram ókkolore beci mane, tará beci izzot gore, tarár hotare fúne. Ehón zeddúr hísabe dahá za, zeddúr hísabe fúna giyé, camp or maze prai 5-6 házar manúic din Islamottú zaigói ar oinno dórmor maze giyói de bóle, endilla fúna giyé, endilla dahá za. Hínolla buli de asté, onoráttu, ziín niki din Islamor maze, rastar maze asé, onorár zimma hín. Híndilla jinis hínore giyói de hínore añáttu wapes ano nizor dórmor maze. Guccá daháiyore, emotion loiyore, loudspeaker or maze guzori guzori, waz hoiyore, ani no fari. Hínolla dawa niyola foribó, hínore góre góre za foribó, norom corom gorí buza foribó. Engori de asté hínor dawa hín gora foribó, hín de asté ibá social development, hín de asté onoráttu ziín camp ot asó, hítarar onorár zimma hín. Baade arekká asé ehón jinis, ziín niki human trafficking, manúic ókkol but loi Malaysia zargói, uikká zargói, dhufi zargói. Hín ódde hín oinno koumore zaiyóre blame goron, hín de asté secondary. Kintu añárattu ehón hás gorí youth ókkol camp or maze tuáñrattu education diya foribó, maincóre zaga zaga zaiyóre hotá hoó foribó, buza foribó. Endilla hín no goríballa, risk hín no loiballa. Gazar hín dahá foribó, endilla bom mare de eçe to no zagói ítara. Añárattu kiyólla eçe camp ot táiyore engori zagói forer, beci saza de camp ottu. Hínor maze de asté añára Borma koumore, Mok koumore blame gorí ar hono giya nai, faida nai. Hín de asté añárattu nizore nizorottu blame gora foribó, añára gorí no zani de tolla. De tolla buli hín tinore de asté añárattu bekkúnore saá foribó. Saiyóre zibá niki political uggwá platform aiccé camp or maze, beca beci cúkuriya añáttu hoóir, interim government ore, fúañti fúañti interim government de ibá de ar 2-3 mac baade zaibo election óile. Ar noiya uggwá government uggwá aibo, political government, híba loiyóre modot ódde platform ibá loi añára keéngori ham gorí faijjum. Híbar maze de asté añárattu engagement táka foribó. Híbar maze añára international diaspora asé, taráttu gorí ar engagement táka foribó. Fúañti fúañti iín zari raká foribó. Te etolla buli añárattu, añárar political landscape, zibá Rohingya political landscape, age hodún durottu táiyore añára hoitam de, goittam de, hínottú aró ehón añárattu zibá niki camp or maze uggwá ehón gorí aiccé, híbar maze zaiyore añárattu tarar fúañti ham gorí ar ítarare modot gorí don. Yián de asté ehón añárar noiya politically motivate gorí ar añárattu tarar fúañti ham goron. Yián de asté ehón beci sammella buli ekkán beci zoruri jinis. Incállah añára yiánore gorí faijjum buli aca gorir. Incállah goijjum. Internationally za kessú niki modot ana forer añárar hás gorí ei platform ottu. Yián oinno hotá yó hoiyé. Mui yó de asté soforot aiccé de beci deri no. Yaki Saudi Foreign Ministry maze to Photoshoot maze access diye abar Saudi Foreign Ministry maze to hín hoiyé, Saudi Arab Foreign Ministry maze, OIC maze hoiyé, tara yó to híbare de asté modot gorí zaibo buli, zibá niki platform camp maze uri aiyé híba. Híbar structure ibá dóra raká foredde, ar hítarattu, tara takot óiballa buli, tarattu tuáñr bol óiballa buli, keén gora forer, hítarattu zana foribó, hítarattu gora foribó. Toi aca gorí onora buijjó buli. Toi aijja ettura rakóm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.